Lakhain ko rapon nilip constituency ke perlu Koilamatia havar pen kilometer krehini ke helo village upliftment committee atum patir piponsi arni sivera farman okepar hi kajapati asai ke dengpon rong rubarlo raratum okiri pen aning kachaparong la pen aning ke hangatum do lasikidam tang phaikuni ni phai trokarni sorlo tum ingkrung pen okitur kachapati padu ponlo bang solong ke cheng sianong e kelong bang philake okethe kelong ke ong naya bang phi Vedon rong pipi pen, Rina rong pipi atumsi, tangkala pen, hakhialo certificate chipalong dun. Adun thua nong e kelong dun lake, ka soteron pipen, thui et rong pipi atumsi, nong e chipalong dun lo. Lason si pinso maratum ke cheng simate ke hai nong e kelong dun lake, ronjon rong par, adun thua nong e longsing rong par pen, e brison be atumsi, arhi pen okapar hia nong e chipalong dun tilo. Koilamatia Havar Village Upliftment Committee Maipu Nogen Be Kachari Pona Mailong Koilamatia Havar Village Upliftment Committee Kongchunbang Biraning Tia Hin Pensi Aluhia Tuma Phan Pachini Ponlo Melong Rada Sai Klembang Pu James Phang Cho Chetong Dunsi Melong Lam Ke Jai Pona Tenke Ronga Soratum Kalitang Subita Hanse Pila Pen Ajirpi Kalitang Anisha Inki Piatum Apor Pepen Kachaboinang Kokoputak Ninduglo Lasino Ne Pranke Vang Jilangani Penke La Pusona Sairang No Kaveder Chiapan Aning Pathetika Nong eke pajira mailong rongasar SGB da kiram rong pharatun pendang lok kadu ka ve bang pharoi sira trokner cap so sera la tun chetong du Koilamati pen Samsung inti Karbiang online